Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka a laika daw kaba 5, kaji 27 kaw na 32 hta na rai nga ai. Lewi ngu ai kang hta ai wa, kang sum hta dung nga ai hpe mu wu ai. Dai wa hpe Madu Yesu gaw, "Ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Arai yawng mayawng hpe shi kau da nhtawm, rawt nna shi kaw hkan nang wu ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu kang hta ai Lewi hpe shi hpang hkan nang na matu saw shaga ai hte maren, kang hta ai Lewi mung, shi hta nga ai arung arai yawng mayawng hte hpe tawn kau da nna, shi hpang hkan nang ai lam na la lu ga ai. Madu Yesu hpang de hkan nang lu na matu, dawdan gwi ai myit rawng ra ai. Lewi wa, shi hta lu ai arung arai yawng hpe myit marin nga ai lam n nga sha, tawk hprut tawn kau da let, Madu Yesu hpang de hkan nang wa ai. Tawn kau da sai arung arai ni hpe mung, myit marin nga ai lam n nga ai re. Mungkan lam hku yu ga nga yang, sum mat ai, lahpawt lama re, ngu nna mu mai nga ai. Rai tim, mungkan a sutgan hta grau ai lam hpe Lewi wa lata la sai re. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu a shaga nsen hpe na nna, shi a hpang de hkan nang na matu, grai yak na re. Madu Yesu hte anhte a lapran hta pat shingdang ya ai lam amyu myu nga na re. Ja gumhpraw kun? Arawng aya rai na kun? Tinang hta lu ai mungkan a sutgan ni, arawng aya ni, hpaji ni gaw, Madu Yesu hpang hkan na matu, pat shingdang ai arai n re ai sha, lam shatai let Madu Yesu hpang du hkra hkawm sa ga.